Lebih mulia dengan berilmu. Sengaq kemben, semua ibadah butuh ilmu. Araq dengan idup besemeton. Besemeton. Adik kance kakak idup leq hutan, gaoh repoq. Mai mani tat kakak mai, base nariq niki. Nah, salah sopoq harus ngaji, uni. Kan tinggal leq repoq, jaoq leq ilmu, jaoq leq perkotaan, wah, jaoq leq bale-bale. Gawah, wah, istilah. Nah, makin sut encen due. Lamun saq kalah, lalo ngaji. Saq menang, tunggu bale, base. Au, wah, unin. Oke. Sut nuan niki tret. Kebetulan kalah sut ariqin. Kalah sut ariqin. Akhir waktu ape? Ariqin lalo ngaji. Nah, terus pas akhir sembahyang, merasa bersalah niki kakak niki. Merasa bersalah nil tikus. Nah, berembe entan nani ni tikus niki. Aku sin mati, base. Sedangkan ndeqn taon ilmu-ilmu berembe tan kuburan, meno ndeqn taon. Sengaq jaoq leq ilmu. Berembe tak kedah. Berembe tak adon. Nah, akhir waktu ape? Men bait tikus nike, men kalungan. Men kalungan. Ie dengan bedoe ilmu angkaq nike, ndeqn taon ilmu. Dengan non muslim, pas puase, ne semel bekelor, ne semel bejual, ne semel ngerokoq leq julun dengan Islam. Nah, lamun dengan Islam tulen, Islam pacuq, nie bejual. Fil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pak, Bu, Pu, Baloq, Tuaq, Bibiq, silaq te bareng-bareng teiring pelungguh sami bersyukur jok Neneq Kadi saq kuase. Sengaqan kemben, sengaqan masih bae teican saq aran nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat idup, lebih-lebih nikmat idup, iman. Alhamdulillah. Sengaqan ite pade anak jari semetonte lupaq te care bersyukur. Ndeq taon care bersyukur. Nah, mangkin tebahas berembe entan bersyukur. Lamun secare syariat araq telu. Lamun secare hakikat pire? Pire? Mbe saq empat? Aneh. Saq wah ngaji mbe saq empat nike? Aduh, ngaji-ngaji doang. Lamun mele taoq, lumbar jok tiang. Niki, nah niki tebahas mangkin. Nah, berembe entan bersyukur, nah berembe macam-macam syukur nike, adeq tetaoq. Nah, sebelum tebahas syukur, nah napi paedah, napi keutamaan orang-orang bersyukur? Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq sopoq leq umat, base Nabi. Araq sopoq leq umat, ha paling julu tame surge. Memang wah jelas bahwasanya umat Nabi Muhammad jelas paling julu tame surge dibandingkan umat saq lainan. Nike, paling julun umat Nabi Muhammad. Sampai Nabi Adam iri. Sampai nabi-nabi saq lain mele jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi base Nabi Adam? Tiang, base Nabi Adam. Sekali maksiat, base Nabi Adam, langsung Allah laknat, langsung Allah azab tiang turunkan di muka bumi. Tepentun juk muka bumi. Kemben, sekali maksiat. No, Ibu. Halo? Tedem. Ndeq. Nah, ie base Nabi Adam, no, sekali maksiat, laguq napi, teturunang langsung siq Allah Taala juk muka bumi. Teazab. Nah, laguq umat Nabi Muhammad ndeq. Seribu-ribu kalin maksiat, sejuta-juta kalin maksiat, laguq napi, masih tekangen siq Allah Taala niki. Tetun? Masih tetahen azab siq Allah Taala. Nah, kedue base Nabi Adam alaihissalam, tiang sekali maksiat, base Nabi Adam, langsung Allah buka tiang punya baju. Langsung Allah telanjangkan tiang, base Nabi Adam. Nah, umat Nabi Muhammad ndeq. Seribu-ribu kalin maksiat, sejuta-juta kalin maksiat, laguq napi, masih teican saq aran kelambi. Solah-solah malik. Nah, nuki. Nape base Nabi Adam malik ketelun? Aku iri juk umat Nabi Muhammad. Aku cemburu juk umat Nabi Muhammad. Base tiang seribu-ribu kali Adam. Laguq napi? Ndeqman tebeng maaf siq Allah Taala. Ndeqman teican ampun siq Allah Taala. Nah, laguq umat Nabi Muhammad ndeq. Cukup sekali teenjeng tobat juk Allah Taala, teterimaq siq Allah Taala. Tetun? Dengan catatan tobat nasuha, dengan sungguh-sungguhnya tobat. Nah, no. Ie keutamaan Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesaq-mesaqn bani, mesaq-mesaqn Rasul saq bani jamin umat tame surge. Ndeq naraq nabi saq lainan saq jari, saq bani jamin umat tame surge, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq mangkin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, araq salah sopoq eleq umat pertame kali tame surge, basen. Pertame kali tame surge. Ie aran sabaqal mufarridun. Sabaqal mufarridun, ie aran. Nah, beketuan sahabat, "Mbe aran sabaqal mufarridun, ya Nabi? Berembe sipat sabaqal mufarridun niki?" basen sahabat. "Beq sipat sekeq napi?" Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Sabiqul mufarridun alladzina yahmidunallaha ala kulli hal." Base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang senantiasa, orang yang selalu bersyukur juk Neneq Kaji Saq Kuase. Ala kulli hal, leq berembe-embe ruete, berembe-embe keadaante, lalu bersyukur. Nah, ie dengan saq pertame kali tame surge nike. Berembe-rembe ruente, berembe-rembe keadaante, alhamdulillah. Walaupun sekediq batin beras, ndeq dipercaye. Ngomen pasti, aduh, ni. Kaq ie dengan sulit sabaqul mufarridun niki. Nah, sabaqul mufarridun niki adalah dengan senantiase bersyukur juk Neneq Kaji Saq Kuase. Nah, berembe-rembe keadaan, susah, senang, alhamdulillah. Ah, ngantok ni. Coba mame, alhamdulillah. Nah, gitu. Nah, ie sabaqul mufarridun niki, ie pertame kali tame surge. Nah, mangkin tebahas berembe entan bersyukur. Nggih? Berembe entan bersyukur. Lamun secara syariat, bersyukur niki araq telu. Araq telu. Dengan lisan. Pertame dengan lisan. Yang kedue dengan ate. Yang ketelu dengan tindakan. Apal? Yang pertame napi? Dengan, yang kedue, yang ketelu, tindakan. Nah, ie secara syariat. Nah, berembe entan mangkin tebesyukur secara lisan niki? Perlu tetaoq. Nggih? Saq pertame, bersyukur secara lisan niki adeq teucapan alhamdulillah eleq biwihte, ampure, secara kasar. Nah, ie teucapan alhamdulillah. Maraq basen tiang saq baruq, berembe-rembe keadaan, berembe-rembe situasi, alhamdulillah. Nah, ie tegolong bersyukur menurut lisan, biwih. Niki. Paham? Paham. Nah, kedue, secara ate niki mangkin. Secara ate. Nah, berembe entan bersyukur secara ate niki? Nah, berembe entan ate niki bersyukur juk Allah Taala? Dengan cara meyakini, tulen-tulen yakin bahwasanya nikmat yang diberikan Allah ini Allah eleqin. Allah leman. Paham? Yakin dengan ate, tutu siq yakin bahwasanya nikmat yang diberikan Allah no Allah leman. Ndeq napi leq ite. Contoh meni nangkin. Contoh meni. Nah, beduit mobil, misal. Amin. Nah, beduit mobil. Nah, mobil nike teyakin bahwasanya mobil nike Allah leman. Leq ate. Nah, ie tekene bersyukur secara ate. Bersyukur bahwasanya mobil niki Allah leman, ndeq napi ite. Nah, kepenoq leq ite, salaq masih, aduh, ni hasil ngawis mobil niki. Nah, ie tesalaq niki. Nah, dengan saq bersyukur secara ate, meyakini dengan sepenuh hati bahwasanya semua nikmat, kelapuq tebit nikmat siq Allah Taala no Allah leman. Nah, no ite kena bersyukur secara ate. Nah, mangkin secara tindakan. Secara tindakan, kelakuan. Saq mbe tekena dengan bersyukur secara tindakan niki? Nah, alhamdulillah, tiang pelungguh sami hadir mangkin niki termasuk dalam bersyukur ialah secara tindakan. Nah, dengan bersyukur secara tindakan, menggunakan badannya, menggunakan awak beribadah jok Allah Taala. Mengkadu awak lalo sembahyang, mengkadu awak lalo zikir, hadir majelis ilmu. Nah, nike. Paham? Paham apa ndeq? Mame paham? Paham. Itulah pade maiq nggih. Hak pertame bersyukur menurut, no kan wah lupaq wah ni. Hak pertame menurut, berembe tat bersyukur secara lisan? Mengucapkan alhamdulillah. Hak kedue secara ate. Berembe tat bersyukur menurut ate? Ya, santrinya diam ini. Menurut ate, meyakini dengan sepenuh hati bahwasanya nikmat niki Allah leman. Ite bersyukur secara ate. Apapun ruen rezeki, berembe-rembe ruen, Allah leman. Yakin bahwasanya Allah leman. Ite bersyukur secara ate niki. Nah, lamun masalah tindakan, secara tindakan atau kelakuan dengan cara beribadah. Lalo hadir majelis ilmu termasuk bersyukur secara tindakan. Lalo ngaji, lalo sembahyang, nah, no termasuk bersyukur secara tindakan. No, araq telu buat ilmu niki. Lanjut? Lanjut apa ndeq? Lanjut. Nah, sedekah niki juga termasuk bersyukur secara tindakan niki. Nah, sedekah niki, Pak, Bu, perlu tetaoq bahwasanya ndeq naraq istilah, ndeq naraq dalil bahwasanya sedekah niki bit miskin, ndeq. Ndeq naraq istilahan bahwa sedekah niki bit ite jeleng. Ndeq, tetun. Bahkan zakat pun menun. Napi basen Umar bin Abdul Aziz, araq aran Umar Abdul Aziz. Lamun seandin umat manusia atau umat Islam, lamun seandin tertib bayar zakat, basen, ndeq naraq dengan miskin. No. Ndeq naraq dengan miskin jeleng-jeleng, ndeq naraq. Lamun tertib bace, anu, zakat. Nah, no. Nah, sedekah masih menun. Sedekah ni pengempuh. Pengempuh rezeki. Nah, lamun tuah ican lueq rezeki, sedekah. Ndeq antih, apa aran? Antih ndeq kepeng sedekah. Ndeq. Bahkan ulama mengatakan, jangan menunggu sukses baru bersyukur. Tuh, ni santri ni catat nih, harus catat santri ni. Makanya santri dan santriwati ini harus standby, apa namanya, bukunya itu. Ke mana pun. Paham? Nah, itu untuk santri dan santriwati ini. Nah, sedekah niki jangan menunggu sukses baru bersyukur, basen ulama. Ndeq antih sukses dapet bersyukur. Bersyukur terlebih dahulu, sukses akan menunggumu, basen. Nike. Ndeq antih bedoe kepeng dapet bersyukur. Ndeq antih bedoe mobil dapet bersyukur. Nah, bersyukur bejulu, mobil akan ngantih. Kepeng akan ngantih. Ye, model anu. Ni ite jaq ndeq. Tetun. Nah, ye te susah bersyukur niki. Nah, apalagi sedekah. Sedekah niki masih ite kene amalan pengempuh kepeng. Lamun kurang-kurang kepeng, sedekah. Kurang-kurang kepeng, sedekah. Berembe entat adeq lueq kepeng, sedekah. Ye kunci niki. Bahkan ite niki penoq salaq. Antih dateng bencane juluq, antih dateng gempa juluq, ye ampun koar-koar endeng sumbangan. Tetun. Nah, ye te salaq niki. Antin dateng gempa, tsunami. Nah, ie tot keluar-keluar endeng sodakoh, endeng sumbangan. Salaq. Saq tetu, sodakoh terlebih dahulu. Sumbang juk masjid, sumbang juk majelis ilmu, sumbang juk anak yatim. Nah, no. Nah, no pencegah balaq. Nah, no pencegah bencane. Dengan saq sumbang juk masjid, sumbang juk majelis ilmu. Nah, no. Ie sebener, nah, no. Ite salaq. Wah, anti bencane bejulu, ie buat nyumbang. Tetun. Nah, no, perekengan doang ni. Siap sodakoh? Eh, napa ni? Siap sodakoh? Ah. Nah, no, kuncin. Sodakoh terlebih dahulu, maka sukses akan menunggumu, no. Ie basen ulama. Mudah-mudahan ite niki tegolong-golong orang-orang yang bersyukur. Alhamdulillah. Nah, mancing dateng Tuan Guru ni ya. Lanjut. Nah, mangkin tebahas masalah idup. Masalah idup. Nah, penting niki masalah idup niki. Nah, maraq basen Tuan Guru, Wi. Nah, ketua ne mangkin. Lamun sebiniq, napi tetunas semamen? Ah? Idup apa kepeng? Lamun idup ndaraq kepeng berembe? Aneh. Ah? Aduh. Idup doang laguq ndeq pite kepeng nu aneh. Mem tunahan. Tunah apa ndeq? Ah? Aduh, tetu. Nah, lamun saq mame berembe masih, napi tetunah siq senine? Ah? Idup? Idup apa bareng idup? Ah? Idup apa bareng idup? Ah, bareng idup unin. Aduh, susah niki ya. Ah? Nah, iya, yang penting tetunahne idup penjulu. Yang pun barang idup. Nah, lamun wah idup berarti otomatis barang no idup. Nah, no. Iya, penting idup. Nah, mangkin tebahas berembe entat idup, napi tujuan idup. Nah, adeq tetaoq nggih. Lamun ndeq taoq beketuan. Nah, lamun masalah idup niki, Pak, Bu, harus taoq mbe tujuan. Haq mbe tekene idup, tetu-tetu idup. Perlu teberajah, perlu tengah ngaji. Dendeq wah taoq diriq ndeq tao, terus ndeq mele ngaji. Nah, susah nike. Makanya pun tesebut jahal murakkab istilahan. Jahal murakkab, bungul siq bungul. Wah taoq diriq bungul, laguq ndeq mele, ie taoq susah nike. Wah taoq diriq bungul, ndeq mele ngaji. Alhamdulillah, mangkin niki hadir saloh ndeq bungul. Tetun, mele ngaji. Alhamdulillah. Nah, lamun, hah? Nah, lamun te, hah? Mikin. Masih. Ah, ndeq tao anu, pade niki. Masih ndeq jelas. Halo? Jelas, wah? Ah, niki kan jelas. Iya, wah, sementara dateng Tuan Guru kan. Poro-poro. Nah, jarin idup niki, Pak, Bu, perlu tetaoq mbe tujuan idup. Nah, berembe entat perbaiki idup. Berembe entat pesolah idup. Halo? Halo? Wah, jigah. Nah, basen Allah Ta'ala leq Al-Qur'an apa basen? "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Basen. Hai orang-orang beriman, basen Allah Ta'ala. Lamun ndeq beriman, ndeqn hai, unin. Hai orang-orang beriman, masuklah ke dalam Islam. Tame juk agama Islam, fis silmi kaffah, secara keseluruhan. Dendeq Islam, Islam KTP doang. Tetun? Iya, taoq susah niki. Harus tame keseluruhan. Nah, berembe tame secara keseluruhan niki? Nah, ie kuncin irup sukses. Ie kuncin irup te selamet. Lamun tame kelapun Islam juk diriq te. Sengan Islam niki, Pak, Bu, Mesaq-mesaqan agame saq lengkap. Saq lengkap. Tebaraq tata cara tindoq, tata cara bekelor, kelapun tebahas Islam. Leman tindoq sampai tindoq balik. Terus tindoq maksud tiang, terus tindoq sampai tindoq malik. Kelapun tebahas Islam. Nah, niki kuncin. Harus tamaq Islam niki leq kehidupante. Nah, ie kuncin irup sukses. Nah, lamun ndeq tamaq Islam, nah, napi jaq uwaq oke. Ileq tindoq, ileq bekelor, araq tajah siq Islam. Nah, lamun wah terapan no, wajib selamet. Selamet dunia akhirat no. Aku ite ndeq. Ite ndeq, Islam doang KTP. Tetu napa ndeq? Mbe contohn? Mangkin uiq nike Ramadan. Lamun non muslim, pas puase, ne semel bekelor, ne semel bejual, ne semel ngerokoq leq julun dengan Islam. Nah, lamun dengan Islam tulen, Islam pacuq, nie bejual. Tetun. Tetun napa ndeq? Nie bejual nasi, nie bejual es. Ie tao salat, Islam-Islam KTP doang ite ni. Tetu apa ndeq? Tetu. Nah, no, ie tao salat. Nah, lamun wah terapan Islam juk dirite, kehidupante insya Allah selamet dunia akhirat. Nah, ie kunci nike. Apa kuncin? Harus terapan Islam leq dirite, kehidupante. Tindoq harus berislam. Wah teatur doang siq Islam niki. Bermuamalah kance batur, besapaq kance batur, wah tejelasan siq Islam. Laguq ite doang tu masalah niki. Ndeq tuah terapan. Tetu? Islam KTP doang. Nah, tapi tujuan men baruq niki, ie tao tata cara adeq solah idup baruq niki. Adeq pesolah idup, adeq perbaiki idup. Dengan cara apa? Dengan cara mengislamkan diri kita sendiri. Menerapkan Islam leq dirite. Sembahyang harus Islam, meno. Dalam artian, wah tajahan siq Islam, meno. Berembe tat sembahyang, berembe tat wudu, wah tajahan doang siq Islam. Laguq ite doang ndeq mele terapan. No. Napi bahasan ulama, al-amal bidunil ilm dolal. Suatu amalan ndeq naraq ilmun sesat nike. Bahaye. Lamun dengan gawe ape-ape ndaraq ilmun sesat. Araq sopoq cerite niki. Sopoq cerite. Teketuan mbe lebih mulie dengan ahli ibadah atau ahli ilmu? Ah? Halo? Mbe lebih mulie dengan ahli ibadah atau dengan ahli ilmu? Apa bukti, apa daliln? Ha? No kan? Lebih mulie dengan berilmu. Sengaq kemben, semua ibadah butuh ilmu. Araq sopoq cerite niki. Araq sopoq cerite. Araq dengan irup besemeton niki, adeq kakaq. Nah, nani sut, tao maraq sut? Meni. Sut, sweet. Apa bahasa anu, Jan? Sut, nggih. Mai mani tat kakaq mai bahasa nariq niki. Nah, salah sopoq harus ngaji ni. Keni tinggal leq repoq, jaoq leq ilmu, jaoq leq perkotaan wah, jaoq leq bale-bale. Gawah wah istilahan. Nah, makin sut encen due. Lamun saq kalah lalo ngaji. Saq menang tunggu bale base. Au wah, onin. Oke. Sut nuan niki tret kebetulan kalah sut ariqin. Kalah sut ariqin. Akhir tu ape? Ariq lalo ngaji. Lalo ngaji jok jaoq. Lalo ngaji jok jaoq. Sedangkan kakaq nike momoh to bale. Memang hak due niki baun tekatakan ahli ibadah, rajin ibadah, ndeqn wah bolong-bolong sembahyang. Laguq kan adeq tetaoq mbe saq ilmu, tetuntut ilmu nike. Nah, laun tetu kalah sut lalo lampaq ariqin tato jok pondok. Ariq niki. Kakaq jagaq bale. Nah, sembahyang, sembahyang, setaun 2 taun. Nah, kebetulan pas sembahyang kakaq niki, pas saq meleng sujud, araq begang liwat. Araq begang, tikus. Base perayen te, tikus. Nah, araq tikus liwat. Ndeq sengaje mati tikus nike. Ndeq sengaje mati. Nah, terus pas akhir sembahyang, merase bersalah niki kakaq niki. Merase bersalah nih tikus. Nah, berembe entan nani ni tikus niki. Aku sin mati, basen. Sedangkan ndeqn taon ilmu-ilmu berembe entan kuburan, meno ndeqn taon. Sengaq jaoq eleq ilmu. Nah, iye. Nah, merase bersalah kakaq nike. Berembe entan kapeqn tikus ni nani. Berembe entan kedah. Berembe entan adon. Nah, akhir waktu ape? Men bait tikus nike, men kalungan. Men kalungan. Iye dengan ndeq ilmu angkaq nike, ndeqn taon ilmu. Nah, men kalungan. Jari rase bersalah meno. Nah, ni mungkin tebus salaq niki dengan jaoqn sembahyang, basen. Tetu men kalungan siq kakaq nike. Men kalungan. Men kalungan, lalo sembahyang, lalo ibadah, men jaoqn lalo. Men jaoq tikus ni, lalo zikir, lalo ape, tetep men piluqn. Sampe bis tolang doang masih. Saking anu ni taon. Nah, akhir waktu ape? Oleq arin kah belajar ilmu. Oleq jok balen. Oh, oleq 4-5 taun lalo mondok. Nah, oleq. Terus meserioq kakaqan. Kakaqan sembahyang, araq tikus leq meneqn. Yoh, ape ni? Ni meni. Tikus ni. Yoh, kembe jok tikus? Angkaq meni, basen. Aku ndeq sengaje mateqn pas sembahyang. Nah, terus ndeq tao taq kedah tikus ni. Nah, jari mekalungan. Jari bersalah. No. Nah, ni dateng aiq ni. Susah ni. Nginem jelo nggih. Nah, jari ngomen arin. Jauq makam jok tikus. Angkaq tiang niki ndeq taon entan. Ni tao taq adon tikus ni, ndeq sengaje mateqn. Nah, terus tebaraqan siq ariqn. Ndeq kanggo jaoq najis sembahyang. Tetun? Tikus najis ape ndeq? Najis ape ndeq? Nah, najis. Nah, iye taon jaoq sembahyang. Pire taun sembahyang, pire taun zikir no jaoq najis no. Nih. Terima ape ndeq sembahyang kan? Ah? Ya, kembe kene ndeq. Nah, iye tao perlut ngaji, adeq tetaoq. Sengaq semua amal ibadah ne araq doang ilmun. Zikir araq ilmun, sembahyang araq ilmun, meno model. Ni wah, anu sekediq ni mele ngaji, terus demen wah toaq ni mele ngaji. Tetun? Aduh. Ndeq jari jahil murakkab aneh. Wah taoq diriq ndeq taoq, ndeq mele ngaji. Iye taoq susah nike. Halo? Lanjut? Wah, aneh. Mbe guru ni macem dateng. Ah? Lanjut? Nah, jari iye taoq penting idup. Baruq kuncin idup, adeq selamet berembe entan. Harus terapan Islam eleq ite. Jauq Islam eleq diriqte. Dendeq ite jauq Islam meno. Salaq Islam KTP doang. Sembahyang araq ilmu. Ngaji araq ilmu. Nah, iye no penting lango ngaji. Nah, iye taoq bedalil bahwasanya ilmu lebih penting daripada ibadah. Lamun ibadah ndeq ilmu sesat basen. Maka iye taoq harus ngaji, berguru.